mandi sanak, jan lupo subscribe Karitiang Sinema, atakan loncengnyo, like, share ka kawan, nak samo bagalak-galak awak ndak. Dek, Dek, tahu rumah Mak Ita? Di sana. Oh, di situ? Oke, makasih ya. Paretongan anak den nan patang ko baa, Dek? Balum tantu jadi doh. Yo, anak-anak nan di Batam ko. Iyo. Nyo karajonyo apo? Ah, inyo PT, nan calon tukang. Ndak baa. Tabali kasiak lah bisanyo mah. Iyo. Ah, tu lah. Bu, Bu. Bu, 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 baa ko? Assalamualaikum, guys, Dek. Mantang-mantang wak urang kota, tibo di kampuang karajoan caro kampuang. Maaf, Bu, maaf. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, numpang tanyo je, Bu, rumah Mak Itam tahu, Bu? Mak Itam nan ma? Mak Itam galanyo, Mak Itam Karitiang Masiak, Bu. Lah kaliang je Mak Itam Karitiang Masiak, dia bajamua. Nah, nyo rumahnyo, kalau Mak Itam tu rumahnyo tu di sinan tu, ha. Tibo di ujuang tu babelok ka ateh. Iyolah, Bu. Makasih, Bu. Iya, iya, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, bocah, main apaan lu? Domikado. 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 Oke, lanjutin. Domikado. Mak. Oh, mau ngontrak ya? Enak aja lu ngontrak. Terus gua baru dari Jakarta. Gua mau ketemu sama mamak gua. Ini bukan rumah mamak lu. Ini dikontrakan. Hah, bukan ya? Dikontrakan. Oh, jadi ini kontrakan? Ya. Oh. Maaf ya, Pak. Maaf. Dek, dek, dek. Ah, numpang tanya. Benar ini nama kampung Bawang Merah, Bawang Putih, Bawang Per-? Ya, betul. Kakak siapa ya? Kenalin. Francisca. Oh, Pancika. Francisca. Francika. Indak, yang batua tu Francika. Salah juga. Lupain aja nama gua. Kenal sama Mak Itam nggak? Kenal. Kakak mencari Mak Itam yang mana? Ada Mak Itam tukang cukur, ada Mak Itam tukang galon, ada Mak Itam tukang sate, ada Mak Itam tukang uruik. Ado lo Mak Itam. Wah, wah, yang dukun tu. Woi. Pasaran kali nama Mak Itam itu. Yang gue cari itu namanya Mak Itam Karitiang Masiak. Oh, mamak yang suko manjua manggadai itu. Manjua manggadai. Ya mungkin. Tahu rumahnya nggak? Tahu. Anterin. 5.000 dulu. Minta bayaran juga nih bocah. Ya iya dong. Upah capek ngecek. Elah, elah. Sekarang anterin dulu gue ke tempat Mak Itam. Nanti baru gue bayar. Oke? Udah, Caca. Udah. Oke. Lama lagi, capek. Ah, lagi bohong. Hah? Serius iko rumah Mak Itam? Iya. Hah? Serius? Iya, rumah Mak Itam. Bisuak ko kalau kami ka Jakarta, ajak kami singgah yo. Oh iyo, Kak Jakarta, Kak di ma tu? Jakarta. Tumpangan semper. Apa? Mamae. Iyo. Emang kapan lu mau ke Jakarta? Bisuak. Mana, Man? Kak, bisuak pas kami ka Jakarta, kami angkuik Sanjay yo. Hah? Apo Sanjay tu? Karupuak. Oh, karupuak. Nah, kan pandai kau baso Minang tu, manga dari tadi baso Minang. Sebenarnya gue bisa, cuman gue udah lama di Jakarta. Udah agak hilang juga. Maklum. Oke, oke, oke. Oke, makasih ya. Gue mau istirahat dulu. Gue lelah dari tadi putar-putar. Makasih, bocah. Mak! Mak, Fransiska lah tibo. Nyo. Sia, ya? Fransiska. Papanya siapa namanya? Ih, masa Mama lupa? Hendra Junaidi anaknya. Oh, anak si Cabi ya? Ha, iya tu. Oh, deh, mandi lah, gadang bana kini ya. Iya, lelah ni. Santai, santai, telepon. Halo? Assalamualaikum. Nah. Pai ka rumah den? Manga dah? Yo ka paralu kecek an se lah. Manga harus ka rumah lo? Penting. Yo apo tu? Hah? Harus ka rumah, harus di rumah anda. Ayo, ayo lah, den ado tamu ah. Lah, lah, lah. Ha, assalamualaikum. Salam. Anda dari ma, Ga? Dari Jakarta. Oh, dari Jawa. Yo. Ma, papi ma nyo? Mama, papa, papi, bako surang jan. Sudah tadi minta turun ke tempat kawan dulu. Tu makanya ke sini sendiri. Oh, si Capi ado barubah-rubah pangana. Anak gadis suruah jalan surang-surang. Tu lai ndak sasek tadi. Ah, ada sih, kesesat. Tadi ada mama ngomong nama kampungnya apa tadi, Bancak. Nah, jelas papi ngecek nama kampungnya Bawang Merah, Bawang Putih, Bawang Perai. Perai, ya. Ah, itu ado, isti ado lo, apo itu mah cabut urang ciko. Ayo, masuk ka dalam. Iya, udah capek nih. Masuk ka dalam. Ah, si Capiak. Tak barubah-rubah pangana lah. Masa iyo anak sarancak tu disuruah nyo surang? Ah, pasan bos ketek, kalau ado anak gadih, jan suruah jalan surang dah. Ah, cari kawan eh. Ah, kalau lu dapek kawan eh, minta tolong ka ambo. Ah, ambo cari kawan, tolong ambiak nantu. Bang, dalam tu ah. kamari ko yo ado mukasuik tu, Kak. Ado mukasuik? Mukasuik ini mukasuik elok deh. Apo tu mukasuik? Jadi amak Umi nyo ajak kamari ko yo. Nyo nak kakak. Nah, anak kak kan lah baranam urang tu dah. Balimo lah lapeh. Dah kiro surang lai. Amak Umi ko yo taniak lah nak ambiak Khairul jadi minantu kami lah. Baa tu? Ambo taniaik lah maambiak Khairul jadi minantu ambo dah. Untuak kanjunjuangan diri Semi. Dek Semi ko lah lopeh SMA namo deh. Ah, tu. Ka diambiak Khairul untuak jadi minantu kami, gitu. Baa dek Uda? Jadi, mukasuiknyo bapulang ka bako tu? Ah. Iyo. Tak mungkin tu, Mar. Kenapa nak mungkin, dek Uda? Iyo, nak mungkin tu doh. Anak ambo sarjana. Ndak masalah sarjananyo, Kak. Uda kan lah tau mah. Korojo laki ambo salamo ko ka sawah, ka ladang jo nyo. Nan Uda tu mah ka kantua korojo Uda, lai takuliah anak Uda, Uda. Anak ambo tu nyo laki ambo korojo model itu tu sampai SMA tu sakolah anak ambo dek nyo nyo. Lai lo sadar ambo jo bansaik ambo nyo, Da. Halo? Hah? Dak tibo tukang bajak tu dak? Ah, turun ka rumah lah. Turun ka rumah. Patang lah bajanji padek nyo ka dibajak sawah tu. Turun ka rumah. Lah, kan ado tamu, wah. Yo. Jadi anak den ka pulang ka bako tu? Iyo, Da. Yo, alek ko. Ha, halo. Tukang lambuak. Dak tibo tukang lambuak dah. Astagfirullah. Turun ka rumah, nak mintak pitih jo liak. Ndak inyo surang tu tukang lambuak di kampuang dah. Alah, ado sadang tatamu ah. Eh, Mar, Dok. Iyo, Kak. Nan anak den indak ado ka pulang ka bako doh. Karano keluarga kito indak sepadan. Kalau itu nan Da sobok, Da, sakik Uda bisuak jan mangadu ka Imar, Da. Indak, Uda dak mangadu, Da. Barangkeklah. Anak Da dirantau urang sado nan di kampuang ko, ambo jo laki ambo jo anak ambo nyo, Da. Eh, Mar, itu urusan Uda. Sia nan ka maaben, yo anak Uda lah. Kalau itu nan Da sabuik lah, ponuah lah ati ambo salamo ko mah, Da. Indak mangareh-ngareh awak, Kak. Panuah apo, panuah, Mar? Sawah nan di baruah Da baok ka rumah bini Da sadonyo. Ladang baisi jaguang Uda ambiak sadonyo. Itu jan disabuik-sabuik. Baa kok itu? Ado ka kakak tahu? Eh, jadi bawa nak mau heboh ni. Uda lah mereka dah. Ni nak bawa ka heboh-heboh deh, Kak. Jangan ngareh-ngareh, Bukan masalah nak heboh-heboh. Pokoknyo tantangan anak Imar ka diambiak, dijodohkan jo anak Haji Khairul, ado ndak manarimo, karano keluarga kito ndak sepadan. Nah, lah jadi, Mak. Nan harto-harto jan disabuik. Ayo, berubah akak tu. Jadi, bawa nak mau heboh deh, Kak. Nak ngareh-ngareh bagai deh. Kudu tujuannyo elok gitu. Iyo, tujuannyo elok. Nah, den ndak ka maambiak minantu. Indak. Anak den ka pulang ka bako, indak. Ndak ado sako Uda den model ko, no. Nangih-nangih, ya, Bang. Ini model ko lah. Anak den si Khairul indak ka den jodoh jo anak kau doh. Hah? Karano keluarga kito ndak selepel. Kini rancak lah. Eh, Dok, bawa lah pulang lah. Pulang lah. Ndak. Tibo nyampang Uda sakik bisuak jan mangadu ka den. Itu urusan den. Lah. Itu urusan den. Ndak dulu, kalau bana awak mau marah. Pulang awak, Da. Amin. Sakik Uda bisuak jan mangadu ka Imar. Indak, Uda dak mangadu, Uda. Barangkek lah. Ka den jajak rumah. Indak, Di. Alah, alah, alah. Ini bumi boy lah. Nyak lah. Arato nan disabuik-sabuik. Pusako nan disabuik-sabuik. Itu kan hak den. Pak. Baa kok baitu, Pak, mangecek samo Pak Etek, samo Etek tadi, Pak? Apo Pak pikia salamo ko karajo Pak batua gitu? Salamo ko Hairul banyak diam, Pak. Tapi Hairul ndak nio malawan ka gaek. Ndak nio Hairul malawan ka urang tuo. Rasonyo ndak mungkin doh, Khairul. Inyo ka manjadi minantu Papa. Dek apo? Samantaro Khairul kan sarjana. Kok masalah titel, masalah harato nan Pak kecekan, ndak ka dibaok mati doh, Pak. Sampai di ma tu? Kan rancak tu, Pak. Emi, ado etek, ado pak etek. Ndak urang lain doh. Baliak ka bako ambo surang, Pak. Beko sakik apak ado mikian apak. Nan kakak-kakak ambo, nan balimo di kampuang urang, Pak. Di rantau urang kini. Sakali satahun, hari rayo itu pun kalau adonyo baliaknyo. Pak, ndak elok, Lah pandai Khairul maaja Papa, Pak. Lah lamo Khairul diam, Pak. Janlah egois model tu, Pak. Pakana lo Khairul saketek. Ndak baa lah, Pak. Khairul katuju ka Emi tadinyo, Pak. Nek Khairul. Lai tahu Khairul ndak? Kalau tahu Khairul nan sabananyo nan tajadi, Papa lah malu lo ka diri Papa. Mungkin Papa salamo ko egois. Tapi Papa ndak nio doh, Khairul. Apo kecek urang-urang beko? Manga urang nan bapikian? Iro nak sanang lah, Pak. Iro nak pikia lah, Pak, baa tuo bisuak. Ado nan ka pikia, Pak. Papa lai takana mah, Khairul. Kakak-kakak Khairul lah sakian lamo pai marantau. Lai pulang ndak singgah di rumah. Inyo sampai rumah bininyo sajo, Khairul. Itu sabananyo Apak takuikkan. Itu sampai bilo, Pak, mandek ko? Kok kayo awak, Pak, tapi iduik Pak surang, Pak? Itulah nan Bapak takuikkan, Khairul. Beko Khairul lah babini si Emi tu. Ndak lah takana Bapak beko lai. Emi dibaok kamari bisuak. Etek di siko. Pak Etek pasti acok lah mangunjungi Pak di siko. Alah, Pak. Terus tanya dulu, Pak. Lu katuju ka Emi? Iyo, Pak. Jadilah. Ah, cuman pasan Apak, Khairul. Ko kalau lah babini beko jan lupo singgah ka rumah Bapak. Indak. Iko mintak Khairul lah, Bapak. Bapak ndak talok iduik surang tu, Khairul. Indak. Asa lai bamaneh kanduang yo ma. Indak bana dapek mamintak iko maimbau laju. Badasah-dasah bunyi aia, maneh nan sadang dimandikan, mandi nan indak baulang lai. Ati bacando ka tacayia, malapeh maneh ka bajalan, pai nan indak baliak lai.